we move away from the main character, who at this stage is Jesus. And that's why I think ngafundanga kwivangeli kaJohn, because I wanted to move away from the main character, who is Jesus. But Gabbatha is not about Jesus. It is what happens to Jesus that is important at Gabbatha. And so, in verse 23, we hear that with loud shouts, they insistently demanded that he be crucified. And their shouts prevailed. Their shouts prevailed. But Gabbatha, for the people who would not know or understand, is a place which, asifika chapter 19 kaJohn, ayichazwa kakhulu apha chapter 23 kaLuka, but in John we understand that Gabbatha is where Pontius Pilate, the governor of that time, Judea rather, sat on this pavement, this chair made out of paving, out of stones and cement. He sat on this pavement so that he may give judgment to Jesus Christ. A man who was not by birth a son or an origin of the Jewish culture or Jewish origin, but because of the politics of that particular day, he sits on this pavement to judge a Jew, to judge a Christ. This pavement at Gabbatha represents the power which the Romans had. The power to judge a person who is not even an origin of their particular culture. Because of the politics of that particular day, it made it possible for a person who was not a Jewish to lay upon judgment into ongenguye umYuda. And that is Pilate, who sat on Gabbatha. Sat on Gabbatha. And therefore, allow me to say, the significance of Gabbatha is not only the place, but it is what alternatively happens in Gabbatha. Things that were meant to happen in Gabbatha did not happen. You know? Izinto ebekumele intoba ziyenzeka apha eGabbatha azenzeki. But alternatively, because both the social and the political circumstance of this particular location, izinto ziyaguquka. Izinto ziyaguquka. And allow me to first start by saying, lokubana uzuqonda izinto ziyaguquka. Umgwebi usuke akakwazi nokugweba, wasuka wakhokhelwa luloyiko. Umgwebi, the person who is supposed to lay the verdict, is found so indecisive that udabuze nombuzo into yokubana, what evil has this man done? Babuphi obumbi lomuntu abenzileyo? To the point of that, you found it very relevant okubana nimsisa eGabbatha. Yintoni jaziva
izinto endizithethayo ngaye nezinto azenzileyo kodwa babupho bububi abenzileyo. What is this? What evil has this man done? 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 Because I understand in the conscience of Pilate at this moment reflects a person who understands that sense. And so what evil has this man done? What evil has this man done? Ziyathetha izinto ngomntu kunjalo nje azafikelela kwixesha lokuba character assassinate. But what evil has this man done? Kumbuzo ongabuzwa ngabantu abaninzi, kumbuzo ongabuzwa ngabantu abathanda uthatha undiva, bangabuzoba what evil has this man done? Many people today are not with us, not because they saw it not fit to be with us. Kodwa kwanqaba umuntu obuza into okubana yintoni kanye yenzileyo umuntu. Yintoni kanye yintoni esisono umntana abantu ajobha ngaso nide namhlanje singamboni phakathi kwethu. Yintoni lento ayenzileyo. Yintoni lento ayenzileyo. And so what evil has this man done? What evil has this man done? A statement of indecisiveness. Because you hear both sides of the story and you lay the verdict. But Pilate, I don't know why Pilate said this. But what I understand is that we conscious there are two sides of the story. There are two sides of the story. And so, what evil has this man done? Today, we should learn to ask, ukubuza into yokubana nimzonda kangaka umntana abantu unenze ntoni. Mhlawumbi etrenda namhlanje ayibobuba benzileyo indlela yiyo mhlawumbi. So what evil has this man done? And so alternatively, a place that was meant to be a place of decisiveness instead turns into a place of indecisiveness. Izigqibo lendawo ayinazo. Lendawo kuthiwa iGabatha ayinazigqibo. Kunjalo nje izigqibo zalapha eGabatha zimane ziveza ubuntu okokubana umuntu uyintoni na. Ayinazigqibo lendawo kuthiwa iGabatha. And so, as Pilate sat on this seat of judgment, allow me to say, immediately when Pilate sat on this seat of judgment, a seat of judgment, where the voice of justice was meant to be loud, instead the voice of justice reduced to a whisper. Kule ndawo bekumele into okokubana ulungisa uyaprevaila. Kule ndawo bekumele into okokubana ubuthixo uyavela nobuntu uyavela kwasuka kwathi cwaka. Because at this moment, Pilate cannot say that I have found no charge upon this person, and therefore he cannot say, oh Gobana, but when he fell short by saying Adiboni, it means he understands that language makes no sense. But which in sense, Pilate cannot say Mkululi. His silence is loud.
The silence of Pilate kule ndawo is loud, bazalwane. Is loud. Yes, Pilate cannot say bakabona ityala kulo muntu, can say no bakabona ityala kulo muntu, but he cannot utter the words okokubana ewe singabona ityala nje ndiyamkhulula. But uthi lo mbhali, when Pilate became silent, or when Pilate fell short, immediately the crowd was loud. The crowd was loud. But allow me to focus on the silence and the shortfall of the silence of Pilate. Because Pilate has the power, he has the mandate to stand for justice, grace and mercy. But umuntu ngoku enamagunya okwenza inceba nofefe asuka thixwa akunyanzeleka abe nenceba, akunyanzeleka abe nenceba umuntu enamagunya okuthi ungaza nobuntu etuyiyo uzungento yalutho kodwa asuka thixwa umuntu umuntu onamagunya athi ngoku esaziwa wabunamandla wakuyivula asuka ivala unamagunya. And so the silence of Pilate at this stage is very loud. Ngoba ethethwa kuPilate nje yangcola iCrowd. Kunjalo nje neCrowd ayikongecala likaPilate. Bazalwane, abantu abaninzi benzakele ngoba sikwazanga ukuthetha sakunyanzeleka. Abantu abaninzi singcweleka not because sithethile, but when we had to say something, we kept quiet. Abanye namhlanje uzothi mababuza uba kwenzekalani na, athi umntu into yokokubana kwayinqaba umntu ozawuthi andibona ityala kumuntu. Bangapha abantu namhlanje singcweleka ngenxa yokuthi cwaka kwakho. Bangapha abantu abazingcweleka. And so the silence becomes loud. Bazalwane, sucinga into ongcola i-dangerous. Akho mntu i-dangerous nje umntu athe cwaka. Oyaziyo inyani athi cwaka. Athi umntana abantu edlikizwa lihlabathi imenza into engelo kodwa athi cwaka. Ubhakwa ngumculi wenkonzo yasekhaya xa esithi inhliziyo yamangala yalehlathela inkulu okwandiba izandala izenza isithuba. And so, the silence of Pilate is very loud. It is very loud. But sometimes abantu abathi cwaka kuba bethe befuna uthi cwaka. Sometimes there are people who keep quiet because bayazi baba ke bathetha bazawugrisa. Kukabantu nangoku naxa sichophela intlanganiso kuthiwe kubo usungathethi ke namhlanje ngoba wakuthetha le ndawo ubukrathi ubekwe kuyo uzawuthotywa ngoba uthi umbhali bakhankalaza abantu besi, if you let this man free, you are no longer the friend of Caesar. You are no longer the friend of a person who is in much power than you. Ungabe abantu kulekabhata abazothi Caesar, with no Caesar, I stand for justice. Ungabe abantu abazothi sihlalo, with no sihlalo, dinelinyaniso. Council without council, I stand for justice. Uthi umbhali
to understand the political hypocrisy eqhubeka kule ndawo. Yiva xa egoduswa ebuyelwa kuHerode eGalili, uthi umbhali, before they were not friends. Pilate and Herod were not friends. Instead, they were enemies of business. Kodwa uthi umbhali, when Jesus came back from Herod, immediately relationships mended. Yes, sizigusha akuIsaya wawathe wakhandaniswa wazithoba engawuvuli umlomo wakhe kodwa uthi ngoku kuthe xwaka kubekho inendenze ezenziwayo, kubekho indimbano ezenziwayo, kubekho ubudlelane obakwayo. Oh, amende wena budlelwane obukhileyo ngenxa yengqulekha zabantu. Oh, amende bangapha abantu ofana nabo namhlanje ngenxa yabanye abantu. Bangaphinda because kukho abantu abafana nabantu ngenxa ye-downfall zabanye abantu. Bangaphinda abantu abanjalo. A day which was meant for justice and mercy instead turned into a whisper. Ahlebeza ba umane kuthiwa ayithethu. And so today Gabbatha is an alternative place. Le ndawo iGabbatha ngeniyo ayiyongo. Mhlawumbe bezalwane funeka sijonge iGabbatha namhlanje. Funeka sijonge iGabbatha esikhoyo namhlanje. Ithi indawo kaThixo indawo yokuthandaza, but isuke ibe indawo yokuqulubana ngamatshe. And so may we look for our Gabbatha. Beware of the Gabbathas of today. Beware of the Gabbatha. So a seat of judgment where the voice of justice is reduced to a whisper. And so after he comes back from Herod, bavana no Herod Pilate. You know, there was a conference in Nicaea some time ago, 2,000 years ago, maybe I would say, if I'm not named, I'm relevant. The conference, the conference, the people at that conference, the bishops and all the clergy who were at that conference, baphuma besithi wefa ubunzima phansi komponto uPilate. Into the conference, he suffered death. Ewe akazange athathe ihamile nomnqamlezo wambethelela kulo, but because he was expected to deliver justice, there were not deliver justice. He was an injustice to Jesus. And so although Gabbatha was a place of grace, someone who had the power to change Gabbatha to that place of grace, wayitshintsha indawo yobudlobongela. Ifaka isithi indawo yobudlobongela. Uyabona, there is no evidence ebantwini abaninzi. There is no evidence we can find from the crowds. There's no evidence. Akho bunyani kubantu abaninzi. Uthi uGeorge Chaplain, never underestimate the power of stupid people in a large group. Uthi George Chaplain, a philosopher, would never underestimate the power of people who cannot think in a large group. Ngoba izaba ngabo abazaba phambili, ababaziyo bazaba semva, ababangaziyo bazawuthi phambili. Siyayazi uthi xa uqonda akho kwa, ngoba into abaqhubayo ayikungazi kodwa kungafuna ungazi. You know, because the mob did not know what Jesus did. They cared less about what Jesus did. They did not understand why they were here. But because of that
ngaba bathi xa kulandelwa kuthiwa mayitshiswe bathi nabo mayitshiswe bengazo bitshiselwa ntoni fike baphambili. There are times when the moral compass is shaped by the crowd. The moral compass kule ndawo ishaped ngabantu abaninzi. I-voice ye-mob justice. Bambalwa abantu abayaziwa inyani. Kodwa bebambalwa nje. The mob shouts louder and louder and lumka ukufollow i-crowd kanti ulandela i-voice ye-crowd. Many people follow the crowd. They don't know why they're following the crowd. But because the voice is louder, bayalandela. And so the voice of the crowd shapes the moral compass. It shapes the moral compass. And Pilate gave the verdict. Not because he believed that Jesus had each other, but because the crowd was louder and louder and louder and louder. Ingxolo ungasithi yonke ingxolo ilungile. Kukho ingxolo ezilimaza abantu babantu. Bakho abantu namhlanje abathontayo entolongweni, not because they're wrong, but because the crowd was so loud that the justice system failed. Abantu abanjalo. Baninzi abantu xa ubheke eBaltimore namhlanje uzawuva abantu besithi andenzanga nto kodwa ngenxa yabantu ndikule ndawo ndikuyo. I had an uncle. Uncle wam was a worker njengomuntu okhulele kulala kuthiwa kuseGugulethu. Abantu baseGugulethu will know this story. I had an uncle. My uncle Joe would travel to town nge-transport kube buya late emsebenzini aphinda buya nge-transport uJoe. So he would travel nge-transport because buya late. And so the driver of this transport is a good friend of Joe. Abuzo, Joe, what makes you all of the time, because uJoe akahliki yabosela khona section 3. uJoe uzawuhlika NY5 emangcwabeni. Joe intoni le ekumele into okubana basoloko uhlike emangcwabeni. And so Joe namhlanje yamthukuthezela umdriver we-transport lena because ayiqhelekanga umuntu uhambe ebusuku aphinde agqithe ngayo. Abantu baseGugulethu bazayinqinela le uphinde uhambe ku-5 emangcwabeni. And so yabothusa le nto ubhuti wedriver. Joe, it is not normal. Mhlawumbi iswekile iyachwechwela or something. But uJoe on this day xa ebuzwa kudriver we-transport, why do you always have to take indlela ephumela emangcwabeni all the time when there is a relevant way of getting a section 3, of getting home? Waphendula eloquently uJoe wathi sometimes the journey and destinies of life eventually lead you to the path of the grave. And so whether Jesus was mocked, whether Jesus was crucified for no reason but for salvation itself, it was meant to bayichithe emangcwabeni ngoba nimva naxa ethetha umhlaba wamaSamari ibimelwe obiqande kwelamaSamari. And so Gabata might be a place of injustice, it might be a place of dehumanization, but what I know, kunyanzelekile to enter the grave uqala ukuthe Gabata. Futhi lena phakathi